Di'ak, maluk haree-na'in sira kanál televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak transmisaun direta Timor Post husi Tasi Tolu, Dili. I komísiu nasionál oras ne'e daudaun hahú ona manas. I ita hatene katak Partidu Fretilin ninia lideransa Troika iha ona palku leten. Lideransa Troika kompostu husi Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, Prezidente Fretilin, Señór Francisco Guterres Lú-Olo, no mós lideransa Troika, Señór Lere Anan Timur. I oras ne'e daudaun iha abertura, sesaun abertura ninian, sira foin maka loke orasaun, no mós hahú husi inu partidu ninian Foho Ramelau. I keta haluha akompaña nafatin transmisaun direta husi kanál televizaun Timor Post. Kamaradas, primeiru, no maubere sira hotu, ita kontinua hakmatek no hamriik iha ita-nia fatin, hodi akompaña minutu ida iha silénsiu ne'ebé sei prezide diretamente husi kamarada no ko-prezidente da Troika, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo. Kamarada Sekretáriu-Jerál Fretilin nian, Doutór Mari Alkatiri, Prezidente da Troika. Kamarada Lere Anan Timur, ko-prezidente Troika nian. I eis-membru do Di'ak, maluk haree-na'in sira, oras ne'e daudaun Prezidente Partidu Fretilin, Señór Francisco Guterres Lú-Olo, hato'o hela mensajen Kuadrus da estrutura sentrál ba Komísiu Nasionál ohin iha oras ne'e daudaun no munisípius diskursu minutu de silénsiu distritu na ba loron ohin. Buiberes, mauberes, juventude sira tomak. Fretilin halo perkursu istóriku ida naruk tebes. Iha dalan ne'ebé nia la'o, husik hela ita-nia erói sira monu ba rai. Fakar sanulu-resin no raan. Hodi bele ohin husik hela legadu ida-ne'e mai ita, atu nafatin kaer tutan hodi ba oin. Atu fó memória ba sira hotu, maka ha'u iha ne'e reprezenta Fretilin. Husu ba kamarada sira hotu, atu ita hamutuk halo minutu ida em silénsiu, hodi fó omenajen ba sira hotu. Katak sira-nia isin-lolon mate, maibé sira-nia hanoin sei la mate iha rai ida-ne'e nia leten. Sei la mate tanba ita hotu sei moris atu hatutan nafatin. Minutu silénsiu, ha'u. Minutu silénsiu hotu ona. Obrigadu. Tuirmai ami konvida lideransa Troika, komitiva tomak bele tuur fila fali. Viva Fretilin! Viva! Viva Fretilin! Viva! Luta! Viva Munisípiu Dili! Viva! Kamarada sira, ita hakarak haksolok ho múzika. Sira ne'e ami konvida kamarada sira hotu ne'ebé iha kotuk liu, iha ai-mahon, kareta leten, mai hamutuk iha palku prinsipál ohin. Hodi haksolok hamutuk ho múzika, ho títulu Juventude Fretilin, Lutar para Vencer. Di'ak maluk haree-na'in sira, ida-ne'e múzika husi Fretilin nian iha Tasitolu ba Komisaun kampaña eleisaun parlamentár 2023. I ne'e ho títulu Lutar para Vencer. Keta haluha akompaña nafatin transmisaun direta husi Televizaun Timor Post. Luta para vencer.